Hello ripengrang, rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Dakemingna da·alde maidakgipa video-ko ra·baenga. An·chingni Sir Saldorikni kattako knana an·ching ra·baenga. Video-ko Sir Saldorikni agangipa kattarang ga·sua aro an·tangba niaba nia aro angade changni chang, changni chang angade knabea. Bini kattarang, bini agana kattarang, ku·patianirang an·tangni ka·tongna, angni ka·tongna ka·suani ong·a. Aro ple an·ching joljol niangna, bini agananirangko an·ching niangna mo. Depantegipani 3 dake janggi tangani gimin agana mo. Angaba 3 dake janggi tanggipa ong·achim, ma·gipani aganarangko anga katta ra·jachim, 3 an·tangni tangka man·arangkoba nosto ka·e galaia, ong·a ong·ja dakerangko ska·erang galaia mo. Dakemingna an·tang kam ka·e niaha, an·tang kam ka·e nion, tangka gongsanan ding·a gramchion an·tangna neng·skimani sokbaa angaba. Dake bini agangipa kattarang gita chagrongjok. Da·ode anga tangka gongsanan ka·paka bon·atna. Tangka gong 10-ko man·an ding·a gramchina nanga. Tangka 100-de mai, 100-de dikdiksanasan nina. Dikdiksa ong·oba ding·a gramchisa man·aia tangkako man·a. Bini agana gitan, ia bini agana gitan anga tiktak ong·aha aro angni janggi tanganirang on·tisa da·ode gingtangaha, anga gingtangaha. Hai an·ching uako niatna, dikdiksa bini agangipa kattarangko niatna mo. Song damsao saksa businessman dongachim, pagipa, bilongen man·e cha·a. Daba bini dedrang, manide bini depante saksa dongachim, namen alsia. Mamungko dakna gong·ja, ma·apani tangka paisa gamjinko, skatang kamko ka·e mina bon·atna gong·achim. Da·ode pagipa gisiko chanchiaha, ia bi·sako anga mai dako namgen. Da·ode maikana, idea-ba gotaha. Changsao, an·tangni depanteko okamataha. Aro aganaha, knalni dipet na·a jechiba re·angbo, jekoba dakbo, nanganode hajiraba ka·bo, indiba re·bapilao tangka kamai re·bana gita nanggen. Aro tangka kamai re·bana gita man·jagenchimode, indide ia nok knalni dipet nang·ni ong·jawa, aro na·a naptaina gita man·jawa. Da·ode ia kattako knae mina degipade bilongen duk ong·aha, suk ong·jaha. Da·ode grapsu mukusu dake mina an·tangni ma·gipachina re·angaha, aro aganaha, angkode baba dike nia, angara maiko dakbo. Da·ode ma·gipa maikana an·tangni sona donggipako depantena on·aha, aro aganaha, iako palbo, aro je tangka man·a uko nang· babana on·bo, aro aganbo, ia nang·ni da·alni kamai ine mina. Da·ode beben depante uko bajalchi palaha, aro ra·e mina pagipana mesokaha, on·a tangka paisako, aro aganaha, ia angni kamai da·alni. Da·ode pagipa gisiko chanchiachim, maibade donga, maibade problem donga ine mina. Da·ode pagipa aganaha depanteko, ua tangkako re·angbo, dustbin-o galebo. Da·ode depante bik re·ange mina ua tangkako dustbin-o gala. Adita somaini ja·man changsate pagipa agantaiaha, an·tangni depanteko, re·angtaibo, je kamkoba ka·bo, aro tangkako man·e re·bataibo. Da·ode mai daken. Re·angjok, mamamani an·tangni mande tangrangchi re·angaha, aganaha. Da·ode mai dakana, an·tangni manitang, mamatang dakgiparang uko ma·sie mina 500 on·aha bina. Da·ode maikana ua 500-ko ra·e mina pagipana re·baaha, aro pagipana aganaha, ia nang·ni da·alni kamai ine mina. Da·ode pagipa aganaha, ia tangkako dustbin-china ra·angbo aro galtaibo ine mina. Da·ode depante uko bik ra·e mina dustbin-chi galtaiahachim. Adita somaini ja·man changsate pagipa agantaiaha, an·tangni depanteko, re·angbo changsate kamaitaibo ine mina. Da·ode mai daken, option dongjaha depantena, sachi re·anggen aro sani tangkako man·bagen aro bi·gen. Da·ode maika depantede, maiko daken, kamkoba man·na gita altua katta ong·ja. Da·ode bajalrangchi re·angaha, jeni teni ua clean ka·gipa, jekon agangenchimode sappa ka·gipa, jabor sappa ka·gipako man·aha kamko. Da·ode ka·aha, sappa ka·aha. Habi jabi mitchigipa bosturangko sappa ka·aha, neng·aha, kosto ong·aha, aro uan saniba mande ra·gijani galonanirangkoba man·aha. Aro bini mistake ong·ana bini tangkako katia. Last-o baita man·aha bini indita neng·nikanichi. 100 tangkako man·a. Ua 100 tangkako ra·e bia neng·e nokona re·baengachim. Aro pagipana ua tangka 100-ko on·e mina aganaha, ian angni da·alni kamai, anga da·alde dakpile neng·aha ine mina. Pagipa agantaiaha, ia tangkako re·angbo dustbin-chi galebo ine mina. Da depante agana, baba na·a maiko dakenga ine mina. Indita neng·nike anga habi jabi jabol jubolrangko ripake gimik dake anga kam ka·e mina ia tangkako kamai da·o nang·ona ra·bajok. Aro na·a agane alturiri ia tangkako dustbin-china ra·ange galkana. Da·ode pagipa aganaha, angde iakon dingtangmancha nang·na anga example dake mesokna gita sikengachim aro mesokaha. Beben da·o na·a neng·nikani a·selo, neng·nike man·bagipa ong·ani a·selo, ia 100 tangkani gamchataniko ma·sia. Apsan daken, anga nang·ko nikenga, bang·a somoio na·a je tangka paisako anga nang·na on·engachim, aro je tangka paisako na·a angoniko man·engachim, ua tangka paisako na·a ska tarie gimatenga. Indita tangka paisako anga kosto ong·e kamaenga. Indita tangka paisako man·na gita anga mai dakgiparangko dakenggen, mai dakgipa kostoko man·enggen, sani chonnikako man·enggen, sani chonnikako chakenggen. Chanchiate nibo. Ia gimik neng·nikaniko chake anga tangka paisako kamaenga. Aro ua tangka paisako na·a indina re namgija kamrangko ka·e, ong·gija kamrangko ka·e, ua tangka paisako na·a gimatenga. Chanchiate nibo, nang·ni indaka kamko ka·ako nike, mai anga suk ong·genma? Angaba duk ong·a. Ripengrang, ia kan·dikgipa golpochi an·ching iakon skianiko man·a. Badiaba somoide an·chingara maikana ma·a-pa donggenchimode ma·a-pani tangka paisako an·chingara nama kamna jakkalgija ska tangari ringa cha·achi ripeng skaming roramachi an·chingara tangka paisako gimata. Indiba, ua tangka paisako an·chingara namana jakkalgenchimode, indide an·chingni future-o an·chingara maikoba dakna gita man·genchim. Ia kan·dikbegipa golpo namen kan·dika, indiba an·chingni janggi tanganio dal·a skianiko on·a.